Siya ni Romeo Mico nga nakapag-asawa na kito ngem tubo na ti La Union sinapangan Bangar. Basa na ti elementary ijay ayami nga La Union ken nakapag nagbasa na ti high school ken college ijay Manila. Isu ti nagkitami kini bakit ko nga iso nga naikama ito'y bigan tata dakit ito'y biganen nga titi pinaka base con. Hindi kami ubi nga kapo kay marigrigat kami nga kaaduan karpentero ti papang ko nanang ko la bandera kasi ay ken nitatang ko gamin ken nakapag-trabaho di Manila as sa Sampaguita Pictures. So na ti agitultulod digiti pelikula nga aga puti probinsya panala ni Jeper panna i-deliver ka ti probinsya malaeng ken so ti nagbibiyagan mi nagyang kami Manila iti high school na ko ni jay nagbasan tatad college na ado ti siyempre nga college ngem hangkong na ipaypayso ta idi gamin panahon nga DJ kay bali ado ti barkada kada amin aging gana nga nakapag-enroll na ti karate so nga na-focus ko ti panunot ko nga agbasa. Kalpasama ti criminology jay PCCR ngem simulata nga barkada so nga hangko unay na iyulo pa lang ngem nagisuro nak ti karate lang defensive tactics da jay although sa ka nagbasa na jay so nga nawa da nga mangisuro jay ni under ni Apo Jose Alwad na po nga professor Vicente Tayo so iyay tinagadalak ti karate as nag black belt na kiday di ko anda nakti Manila na nakapagtrabaho na kadigiti dakkel nga department store sila kumati Isitan, SM. Tapos nagtrabaho na kas bouncer ti may isang nalata nga disco at si Makati di Another World Disco. Habay ti Shekis Makati di jay ken simre kakpay nga as barman ijay Manila Peninsula ta na sursurwanda nga bartender basi so nga kasla helper na kijay idi kuan ada nang offer kanya ang mapanti Saudi na pana man trabaho jay bali may sa tawen ka kagudwa as production worker ngem adda sideline ko nga karate tamok tag karate din black belt na kidi mapanak di Saudi aging gana nga nagawid nak ta hanga napintas ti pasweldo delayed kami ti mano nga bulan santo pala delayed dito'y Pilipinas so awa mo lang ti matinda nagawida nagsublina balang ti Saudi nagsublinak bilang may nga instructor ti bisa ka po kay mangisuro na nga talaga ti karate kadigiti may isa nga kabanangan nga tao ti Saudi Arabia and then private instructor da idi nalpas ko nga may suro digiti anak dan inalanak ti may isa nga prinsipe nga gayem na itugo na kasla bodyguard na mapang kami ti sa baling nga lugar nga mawan ti passport ko bali isuda amin ti kas naka-diplomatic da amin ti kuwada bali ikuwada latam nga kadwada ngem hana nagawa-awid dito ita DJ karon trabaho napana man Saudi din na instructor mo lang ti karate nangisuro na kidi ti private school mo lang sa nagpanti Royal Saudi Air Force so di giant ti nag-umpisaan nga seryoso dati pinangisuro ti karate. DJ course ko gamin kay hangko nga nausar ngam datoy karate iso ti nagamit ko aging ganat ta ti base ko ti biganen bali ada club ko sarili kito di Black Shotokan karate do nga mapang kami makikumpit di Manila Angeles kasla ko madatoy kalkalpas nga tournament nga si Malipan mi bali 32 ti estudyante nga napan kasi ni Apo Diyos nakala kami met ti 14 gold 8 nga silver ken 7 nga bronze.
Napintas ti kuana no madisiplinahan digiti ubing ken physical fitness kadigiti nataengan. By the way, 51 years old na ko na po. Ngem no talaga nga ipas na iyot egersisyo hanga malasin unay. Hangkay nga lumakoy nga dagos ta may kadigiti toxin di bagbagiyo ken amin nga anak kanyo idi nga di high blood kayo ako ngem no kompleto ti exercise mo may maya lang nga apo. Jay karate, iso nga yung pangpangrunak nga i-focus di mind ko jay tamo nga madisiplina ken pumintas ti focus ti isip ti may nga tao di aramidan na. Kas parigan ti karate gamin, ti meaning ti karate apo ke data ke discipline. Yung karate pinagtipon na di dyan apo di karate. Idi karate, magkahiwalay po yon. Yung kara is empty. Te is hand. So, pag karate lang ang alam mo, walang kwenta, kailangan meron yung way, yung do. So, karate do. Nandun yun. Empty hand way. Pag in English mo yun. So, karate do. Yun ang ibig sabihin nun. Ti karate kami na po, ado ti style na data, mabalin mo nga self-defense, mabalin mo nga physical fitness, mabalin mo nga pang salaknib ti bagbagim, ken maiturong mo ti panunot, ti usto nga aramid, ken tapno maamuam no nya ti limit ni, lalo no ubing pailaeng kailangan amuna ti limit na, isali yo apo ti anyaman, nga sports nang runa ti karate. Daladalam data, nalpas ka nagadal ti karate, napang ka nagabroad, daladalam data kasi awan ti makaala ti panunot, inadal ti tao. Handa nga maala di si kalang ti makamureta. So magamit mo nga pang depensa, ken pang tulong ti pada nga tao, no? Kinakailangan no tumulong nga kasi ti kuana ti karate. Kaya dahito iti napanunot ko nga kasla pagsapulak, tamo nga do matulungak. Lalo giti ubing. Tati ubing gamin kay mamatiag yung baga ni Dr. Jose Rizal nga tinamnama ti pagilyang kay digiti ubing. So nga kailangan hubugin tayo nga nalaing digiti ubing ti usto. Ti na nalimpya ken nalimbong nga pinagpampanunot tapno dumakkel da ke napintas ti dakkel da ken adda respeto dati naganak ti nakayanakan ken ti Dios awan apo ti paryo nga hanga narayamidan ti akubna ti kayat ko sa awen kay no kailangan no adu ti ammom dapat simple kalaeng hangka nga napangas hangka nga palalo amo nga ipagpampanakkel nga adda mo kasi oran niya nga bagay no addaman inted ni apo Dios king ka nga talentom amo nga ipagpanang di i-share mo no nyaman ti daking ka i-share mo tainted ni Apo Dios tapnod aduntuman ti umay kingkan. Maiturong tayo ti usto nga pinagdakkel digiti ubing. Ken uray digiti medyo teenagerin mabalindalatat nga agwa no digiti dadakkel nga talagan medyo nataanganen mabalinda mga physical fitness laeng ti karate. So awan ti age limit na ti karate. So nga agyaman na kapo ta inikanak ni Apo Dios ti talento nga kastoy tapno siguro dati matintad na nga paglaingan tayo tuy nang mutubiyang. So nga i-share ko met kadigiti ubing kadigiti natala nga naganak nga may dai tulod nga agadal digiti estudyant anak da. May isang pangikukuak ti pigsag tatapo adda nainayon ko nga datoy Taybo. Datoy Taybo apo gamin napanunot ko nga kasjay naging estudyante digiti manager ti Jollibee. Inawis da mangisoro ti Taybo ngem idi pa lang gamin adda pa lang mangisoro ti Taybo toy ni Julius tatang kadi na masaparan tado mati kasla nala na nga negosyo nan ano masaparin so idi medyo kuan napanak kanya na nga siyempre bilang martial artist ore anyaman ti kwa dalata korte si Kolmo ijay maysa tapno awan ti makungkunada kasi nga talaga ti martial artist ni Julius apo ko naglaing nga tao ta idi medyo sarday na ti agtaybon inyo-offer na pay kanya dati club nga gamgamitik tata.
Dati tayo Apo, anak unay nga bihasa idi. Ngayon, nakita DJ founder ti Taibo ni Billy Blanks, yung Black American, na karate ti gamgamitan na. Napana Manila, digijay mga isursuro, digijay mga dating estudyante ti karate. So handa nga pinagseminarin, nalalaing ka pa yung siya, hamad ko nagtasabali mo daytoy. Inadal ko, ti pa ko nagamin ti Taibo, dato'y cardiovascular tayo. Ken muscle formation. Dijay lang ti importante nga kuha na daytoy. No nasaya at ti cardiovascular mo, oray nakutong ka, wano nalumag, basta nasaya at di nagunag nga cardiovascular mo, napintas lahat at ikwa. Adamo lang bisyo, no daddaw mo uminom na matiara no maawis na occasionally. Ngem uray anya Apo nga bisyo ti bagiyo dapat si kayo ti mangigem hanga di bisyo ti mangigem kada kayo tapno di salon at balance latta. Hanyong lipatan kuma, do not forget to exercise. Ang ehersisyo ay yan ang pinakamagandang aphrodisiac lalo na sa lalaki. Kasi yung blood circulation mo, kapag maganda ang blood circulation mo, siyempre, di pinaglinis ti bagi na pintas, di pinagirwar mo di every 24 hours dapat rumumuhat ti di nakantayong hanga na gilingen wenno sobra dapat mairwar ti bagi tayo. So nga kailangan di ehersisyo tapno matulungan ti bagi tayo nga maging normal ti blood pressure tayo ken amin. Ako po ay 51 years old na sa ngayon. Sa stamina at saka sa muscle formation, slowing pa laeng. 51 is only a number. Although nakakaramdam ka rin yung medyo paglabo ng mata mo, hindi ka na makapagbasa ng text kung matagal dahil nga maliliit na. Meron din akong correction glasses. Doon sa text lang yon. Pero pag yung malayo, nakikita ko pa naman. Yun ang ano doon. Siyempre, at my age, 51, malapit nang mag-senior citizen. Pero hindi ko binibigyan ng pansin yun. Basta ang pansinin mo ay maging positive ka, avoid sa mga negatives, lalo na yung mga taong negatibo, para maganda yung outcome ng mga iniisip mo. Kasi kung magde-negative ka, hindi maganda. Hanga na pintas. Lalo ako no damay sa problema ti tao. Kaya tao, di lat problema ti pukpukos, ti kasla pampanunutin na latan, hanang masolbar. Dapat ti aramidon na, agbirok ti solusyon, di pangipukusan na tapno maka malpas na, wano malasatan na, wano masolbar na, di nga problema na.
dati kasasaad ko data may baga amaten nga saya mo kanya kung dati united na niya po Diyos kanya kaya pagyamanak ti unay-unay niya po Diyos nga nang ited ti salon at ken pinangisuro ti taybo exercise adu ti matulungan kasi gayam ti mari na ti tao nga adu ti matulungan na taammo nga adu ti matulungan na ti ersisyo. Siyak ni Romeo Mico, gidya nagtatatoy Liberation Boulevard, number 55 Liberation Boulevard, Bigan City. May sana ang physical instructor, karate instructor, ken networker. Dahito iti biyag ko.